Ma ciò! Mando. Mando. Vai, prendilo, Cacu! Dai! 20 secondi! Tiralo via, Daniele Lupi, tiralo via! Vai, Jack! Vai, Jack! È normale che si spenga? È normale che questa qua si spenga? Ah, sì, per risparmiare la batteria, però registra ancora perché c'ha la spia rossa, ah, da qua la vedi, vedi. Ah, sì. Se si spegne quella, siamo fritti. dico io, lo dico io. Quando lo tieni, perché a volte le due squadre. 10 secondi. Quello è già più facile, vero? Dai, fermalo! Alza la testa quando sei sul portiere, dai, impegna, meglio! Non so come si possa definire. Manca 8 minuti. Poi decidi che giochiamo bene. Abbiamo perso purtroppo. Manca 11 minuti e non è ancora tornato bene. Aiuta, aiuta! Davanti la porta, passa! Però la prima partita che ho fatto di questa squadra è l'abbiamo fatto prima. Dai, prima. Dai, la domenica scorsa che ancora entrambe hanno fatto 19. Ci sono state tre partite e mezza partita. stare mezz'ora a casa. Tutti completamente sotto la sola. Ci vuole organizzazione. Tattica. Ciao. Un attimo. Un attimo.